Ya, tɛ ruac mi di̱i̱t lɔŋ bä wee ma ruac jɛ, manɛ wä nɛnɛ, ci ruac cɛ wä bä jɛ, ci news cɛ kɛ lɛt, cɛ ner yɛn wä rɛ diaal, kä Canada, kä United States, kä Europe, kä Australia, cɛ ner kä Egypt, cɛ ner kä Masr, kulɛ Egypt, cɛ ner kä Khartoum, kä Northern Sudan, kä guɛ mi guɛ Northern Sudan kɛɛliw, Gadarif, Sinja, Kassala, gua̱th diaal kɔn tiath in mani Shumaliya, kä Dongula, kä Halfa, gua̱th diaal kɔn te nuɔrɛ thin, kä Shendi, gua̱th kɔn te nuɔrɛ diaal thin cɛ ner. Cɛ ner bä yɛn ɛ mi̱th kiɛn ti kɔn ti a kɛm ni kä South Sudan. Yɛn mi̱th kiɛn ti kɔn wä raan kɛ wä raan wɛ go̱rä gatdä ma derɛ cam kɛ wɛ go̱rä gatdä wal. Cɛ ner kä Jubɛ wänä mɔ. Ram nan wänä jɛn kɛ wänä nɛ, wɛ rɔɔdɛ wä lɛ kä. Ci mɔ ram nan wänä jɛn kɛ wɛ kɔanä na. Ci mɔ ram nan wänä jɛn, bä kulɛ ben thin walɛ. Cɛ ner, kä cɛ ner kä Uganda. Wa gäi mi tia thin kä kɛm ni. Wa nan gäi yɛn thin cɛ ner. Kä cɛ ner wa ga̱a̱c yɛn thi̱n kä kɛm ni wä gui̱cni. Ti kɔn tia thi̱n kɔn kɛm wa ga̱a̱c yɛn jɛ leny ni rɔɔdu thi̱n. Cɛ ner kä kɛm ni rol gui̱cni diaal Tharpam, Banyido. Cɛ ner ŋa̱c jɛ wä tɛkɛ ti ŋuan ti kua face. Rɛy gui̱cni, but bi wä nhial bɛ tɛ yɛ kɛɛl kua nan kua ŋua kua kä face. Cɛ ner bä kä kɛm ni kä Sudan, cɛ ner kɛm ni gua̱thnikun diaal cɛ dhɔl ner. Gua̱a̱n tekɛ thi̱n, gua̱a̱c cuëëc mi tekɛ thi̱n kä dhɔr in cɔalɛ Libya. Cɛ ner yɛ dhɔr kɔn tia cuëëc kɛ yɛn ŋuan ti kɔn tia cuëëc kɛ Libya. Mi la cɔalɛ yɛ dhɔr kɛ guɛy ni yɛn kä ŋa, dhɔr guɛy ni kɛn kä ŋa, cu gat ri̱c näkä tin den. Dak ɛ wä lo, dak ɛ wä bi raan cop kä derɛ kä Libya. Gat tin den li kɔn ri̱c näkä. Cɛ la mi la cɔal a yɛ dhɔl cɛ wä dhɔal ni yɛ lakin gar ti kɔn ri̱c näk. Dak ɛ wä bi raan cop kɛ derɛ kɛ Libya. Kɛ wä Libya. Ka gar mi ri jɛ ka nɛn mi yier ŋuɔ kɛ wä bɛ yier lɛ ŋuɔ kɛ tɛk a gaat piethɛ kɛ tɛk a gaat nyaadɛ. Ka yɛ ŋa̱c wä la cum nɛy thi̱n. Jɛ la juɔ yiëë ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö ŋa̱c yɛn ni nɛy ti kɔn in luaŋ ɛ jal. Ti kɔn luaŋ ɛ ruɔ̱t ɛ buɔth kä ruɔ̱t ɛ cuɔy kɛ yɛn ŋuɛ̈ni. Ɛn kɔn mi ci raan jal kɛ jɛ ɛn jal rɔ la jäl kɛ yɛn ni kamä Sudan kɛnɛ Libya. Dee bi kuany ni ko̱l kɛnɛ dee kuany ni raan yɛ muɔ̱n kɛ ɣöö ɛn jal ga̱a̱n ni ti kɔn ri̱c ni kä. Cɛ jal ɛ wal. Lät ni wäthkɔ kä lät nɛy kä ruac nɛy kä ŋäc nɛy mi lät nɛy ɛ lakin jal. Kä ɣöö bi raan ɛ lɛ wä rul bi raan lɛ te mun ga̱rä kɔ diaal ci ŋuan ɛ ram tekɛ ay bi lät. Ci ŋuan ɛ sukari ci dit nɛ ci dit ben. Ga̱rä kɔ diaal ɛ jɛ na nɛn ɛ kɛ thi dit ti wä kɛ wä dit. Ci bi lɛ wä ni kɛn ɛ thɔŋɔ bi ku nyuur ɛ cäŋ. Raan ɛ bä ku li̱w bä ta̱a̱ thi̱n. Kɛ wä nɛnɛ amäni mäni den. Ca dhalɛ kɛ wä nɛ dee kɛ wä lakin guɛc kɛ ni jɛ wä cär kɛ ram mi di̱i̱t bɛ lɔ cuur ɛ gan. So nɔnɔ cɛ ner yɛn di̱t ti kɔn cia duɔth cäŋ kä gaŋ cieŋ kä ka̱p cieŋ. Amäni yɛn ŋuan ti kɔn gaŋ dir bä cɛ ner dhɔran piny thɔŋ mi. Ŋuan ti kɔn gaŋ piny kɛn cɛ ner cɛ ner kä mal. Ɛ ŋän dämuɔr wun ɛ dee tɔndu kä ŋän guur wun ɛ dee tɔndu. Cɛ ner guath kä kum yan tiathi. Ti kɔn in bä wä thin kɛ news, boni mëë ca bon a thiaŋ ca rɔ dhɔlä kɛ ca kɛ ja tɛ nɛy ti cɛ nä kɛnɛ gaat kɛ man ti cɛ nä kɛ bon mëë ca bon Wulaŋ. Bɛ cɔl Wulaŋ kɛɛliw cäŋ mi tha̱a̱ Wulaŋ bat Wulaŋ kɛɛliw. Bon mëë ca bon Wulaŋ tɛkɛ nɛy ti cɛ nä ko ca kɛ bon. Bɛ tuɔɔk wä nä mɔ. Tɛ gua̱th tɔ̱kiɛn tia mäthä tia bi mar bä kɛ kɔn ni̱n ti̱ti̱. Kä Eastern Equatoria bä ŋotdɛ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ mar. Kä diaal ɛ tɔ kɛ kɛn te thi̱n. Bä ben kä news tɔ ti kɔn in te kä rɛy bä ben kä news ti kɔn nɛn ti kɔn in jiɛc ti jäl. Bä ruac kɛ ŋuɛ̈ni yes nɛy tɔ cikɛ jiɛn kɛnɛ jäl. Tɛkɛ ram mi ci jiɛn kɛ bot mɛ cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ naŋ gɛl a cial ca wä nä ja̱a̱ŋ. Garɛ mɔ la gɛrɛ bot cɔal a ga̱a̱y garɛ mɔ la gɛrɛ bot. Cɛ bot naŋ cɛ kɛ naŋ kɛ gɛl a cial. Cop dɛ kɛ gɛl a cial ca wä nä kɛn ja̱a̱ŋ kɛ gɛl a cial ci bot ɛ wä duɔth ŋuni kä naŋ ni kɛn ja̱a̱ŋ kä Makal. So ca wä nä kɛ gɛl a cial. So nɔnɔ bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jal kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔɔrä jiɛkɛ. So jɛl a jiɔ yiɛ duɔɔrä kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔɔrä bia ku lo̱c yɛ tha̱a̱ŋ nath. Ci dee ŋurä mi cu ni yɛrɛ ja̱a̱n kɛ ji̱ li kɛɛl kɛ ja̱a̱n lazim ba inä cɛ rɛ kɛ mɔ ca dhol ɛmɔ ca nä ɔ. Ca Cä luny jɔw jɛn jiɔ yel yɛ fäŋä. Tɛkɛ news ti naŋä nä kɛ. Tɛkɛ news ti ci bɛrɛ ti naŋä nä kɛ. News kɛ kui̱ bo̱dä. Mi nan in ci rɔɔdɛ lat. Bo̱dɛ, bo̱d wur mi cɔal a Dɛŋ Gɔay. Bo̱dɛ mɔ cɛ jiɛɛn. Ya ma fi sot nan, mi nan thilɛ sot, ya cɛ gään sot mi nan, cɛ rɔ mute. Cɛ rɔ lɛt kɛ very fine. Bo̱dɛ, bo̱d wur mi cɔal a Dɛŋ Gɔay. Dɛŋ Gɔay ɛmɔ bo̱dɛ ca cɔn kɛ dec na. Ci naŋ a kä Giɛl Aciɛl. Ca naŋ a dhɔl diaal, ci dhɔl diaal cikɛ wä kɛ jɛ. Mɔ ci dhɔl wä kɛ jɛ mɔ. Ci dhɔl ɛ tɔ. Ca kɛ wä kap piny. Ca kɛ nä kä Giɛl Aciɛl ɛn dhɔl diaal. Dhɔl ɛ kɔn te, ti te bo̱dä Dɛŋ Gɔay ɛmɔ. Dɛŋ Gɔay cɛ bo̱d nyɔk ɛ cɔn. Bo̱d mëë cɔn rol buc nä kɛ thok kaarä kɛnɛ dhet nä. Bo̱d ɛmɔ cɛ cɔn däk ɛ kulɛ kuac kɛnɛ bo̱d nan in ca wä nä kä Giɛl, ca ji̱ kɛ nä kä Giɛl Aciɛl. Ɛn bo̱d ɛmɔ kɛ wä bɛɛkɛ bɛ Makal no̱o̱ŋɛ thukär kä no̱o̱ŋɛ kuan kä Makal. Ɛn bo̱d ɛmɔ ɛ jɛ ci lɛɛbɛn. Bo̱d ɛmɔ ɛ jɛ ci lɛɛbɛn mi liɛŋɛ ŋäc yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Bo̱d ɛmɔ, yɛn gar ti kɔn in tia̱a̱ kui̱ mi cäŋ ca yɛ muc kɛ yio̱w ca wee jɛ bɛ la jälɛ. Bo̱d Dɛŋ Gɔay ɛmɔ jɛ ci lɛɛbɛn. Kɛ ca bo̱d in dee diɛn ca ga dhɔl diaal te thi̱n ca kɛ nä. Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te rɛy te kɛn diaal ca kɛ nä bo̱d ɛmɔ te pa̱ny jɛn ɛ kä Giɛl Aciɛl. Kɛ wut ɛnɛ cɛ ca na nä kɛn kä Giɛl Aciɛl. Bo̱d ɛmi jɛ ci lɛɛbɛn. Bo̱d Dɛŋ Gɔay ɛmɔ ca cɔn nä kä rol buc nä mɔ kɛ thok kaarä kɛ ya cɔn kɛ dhet nä. Wa Makal ɔ ɛ jɛ ci lɛɛb wä. So jɛn message nan in min cɛ receive min cɛ ŋa̱c. Wun ɛnɛ yɛn bo̱d ɛmɔ a jɛ cuɔr jɛ nhɔk ben, a jɛ ci lɛ ben in bo̱d ɛmɔ kɛ bo̱d nan te kä Giɛl Aciɛl. Ca ji̱ kɛ diaal nä kɛ bo̱d ɛmɔ ca cɔn kɛ dec nä. Ɛn ɛ bo̱d Nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ alɛ wi̱l bo̱d Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ jɛn i̱ cɔn kɛ wä yɛl kɛ jɛn i̱ cɔn kɛ dec. Mɛ naŋ kɛ Giɛl Aciɛl mɔ yiëë kɛ ka Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bo̱d Nuɔ̱ɔ̱rä. Bo̱d ɛ bo̱d wut mi cɔal ɛ Dɛŋ. Dɛŋ Gɔay ɛmɔ ɛ bo̱dɛ. So ca cɔn kɛ dec ni ti wä Giɛl Aciɛl ti wä yiëëth kɛ naath. Kuɛ alɛ guil ɛn wä kɛ kɛn naŋ kɛn ɛ dec ni ja̱a̱n ɛ kɛn kɛn dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä dec ni dec ni ja̱a̱n ɛ kɛn. Ca kɛ wä na ja̱a̱n ca bo̱t ku detain kä Giɛl Aciɛl. Ram mi naŋ ni ji̱ mɛ luäk ji̱ mɛ kulɛ wä na. Ram mi naŋ ni ji̱ mɛ kulɛ wä nyiŋ gaat manä. Kä biɛ wä na bia kulɛ ŋa̱c wä na yɛn ni kɔ la luaak ja̱a̱ŋ. Ɛn wä bia kɛ luäk tɔ̱ ni pa̱ny in ja̱a̱ŋ kä ba yɛ wä na kɛn. La luaak kä bia kɛ naŋ, bia kɛ naŋ, bia kɛ naŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä ba yɛ wä na kɛn. Dhɔl rɛ pa̱ny kɛnɛ jɛn bo̱d Dɛŋ Gɔay ɛmɔ. Naŋ cɛ käm ni yio̱w kɛn cɛ kui̱ ni yio̱w. Kärɛ kui̱ ni tëk gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ci riɛm gaat Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ nɛy tɔ cɛ kɛ wä ciɛm. Riɛm gaat Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dhɔl ti kɔn ɛ naŋ kɛ dec kä ɣöö dec mɔ ba naŋ rɛy ji̱ käny. Ca kɛ ciɛn ɛ riɛm gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn dee wä nä kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti ca nä thiaŋ. Kɛ bia kul ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n luäk jɛ gua̱n tɛ̈r. Kä ŋot ɛ näk ji̱. Ŋot ɛ näk ji̱ lä nɛ ji̱ wä gua̱n tɛ̈r ɛmɛ, gua̱n tɛ̈r ɛmɛ bɛ inä. Cia liŋ. Jiök ɛ yiëë gua̱n tɛ̈r ɛmɛ te raan ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ cia liŋ. Jiök yiëë nɛnɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kä tɔ̱l in dhɔl in kɔn naŋ kɛn ni ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Ca kɛ wä nä. A jɛn wä bia kul ŋa̱c ɛn wä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ram mi ca nä lɔrä. Ji̱n bi rɔ jiɛn näk inaath kɛ duɔ̱p tɔɔkiɛn bi ŋa̱cni ɣöö cä na näk. Ɛ ji̱n i̱ go̱o̱r ni yio̱w ku lät ni yio̱w. Cɛ kɛ Dɛŋ Gɔay ɛmɔ jɛ lät ni yio̱w. Jɛ la dee ɣöö yɛl. Jɛ la dee kuan bɛ no̱ŋ bɛ no̱ŋ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛ ni cam kɛ dhedɛ no̱ŋ kɛ rol bucnä. Jɛ ram mi ku ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ supply. Täätɛ jɛ nɔn ca bo̱t kɛl ca gaat kɛ nä ca thuk. Dhɔl kɔn a gɛr ɛn yɛl a kɛ nä. Kɛ ɣöö di ji̱n wur yal a Dɛŋ Gɔay ɛmɛ ti kä Jubɛ kɛ ti kä Makal kɛ ti guäth ti kä tɔ̱ na gaat ca ku nä tɔ. Kä kɛ diɛw jɛ kɛn a gaat ciɛ muɔɔrä tɔ ya nä tɔ tɔ thuak mɛ ku ti kɔn lät kɛ ji̱ kɛɛl. Kä tɔ̱ ca kɛ nä ja̱a̱ŋ kä Giɛl Aciɛl. Kä bo̱o̱rɛ mi bi ben i̱ bä mi wee but i̱ bɛ kɛ bɛ Makal ba kɛ lɛn ni nyɔn ɛn ɛ bä nɛy ti nööŋ kɛ bo̱o̱rɛ mɔ tɔ. Yɛn ɛ kɔn nööŋ ɛ bo̱o̱r cuɔr ɛ but i̱ bia kään. Nööŋɛ cia bɛl wä cɔn kä cia thukär nä wä cɔn kä cia dhet wä cɔn rol buc nä. Ŋot ɛ bayɛ nä. Ŋot ɛ bayɛ nä kɛn ja̱a̱ŋ. Nööŋɛ nä kɛ kuan kä bayɛ nä kɛn. Ba kuan kiɛn käp kä bayɛ nä kɛn. So min dee lar yɛ yɛn Nuɔrä mɛmɛ ci tuɔɔk ɛ kam Nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Thuɔrɛ jɛ naŋ very simple. Ɛn wä bia guic ɛ very simple, cɛ simple. Ɛ kɛl nɔ mi ci tuɔɔk kä Makal, kä ci tuɔɔk kä Giɛl Aciɛl, kä cɛ tuɔɔk kä gat rɛy ji̱ käny ti kɔn in ca gaatkiɛn ca kɛ nä kä Giɛl Aciɛl. Ɛn gaat ɛ tɔ kä ciötkiɛn ɛ ben, gaat ti ca wä nä rɛy bo̱o̱dä kä Giɛl Aciɛl, kɛ bo̱o̱d wur mi cɔal a Dɛŋ Gɔay, kɛnɛ bo̱o̱dä mi bi ben mi no̱o̱ŋ thok ka̱rä mi ca jakä wä ba päl ɛ Nuɔrä jäl. Kukɛ lɛ jal ɛ jak no̱o̱ŋ kä kuan kä no̱o̱ŋ kä mi̱th kä no̱o̱ŋ kä wä yɛl kä ba Nuɔrä ben ɛ kɛn. Mi̱eth kɛ kɛ Nuɔrä, kä nak kɛ kɛ Nuɔrä. Duŋ mɛ ŋän dee cam dee ji̱n. Ɛ kɛl ɛnɔ. Yɛn dhɔɔl ti kɔn ca ɛ wä ma. Yɛn dhɔl ikɔn ca yɛ wä ma yɛn ŋuɛnɛ ikɔn ca yɛ wä ma. Wä kɛ nyieny kɛ yɛ. Ko̱r ciɛ rɛ mi ca cap dɛ jiɛ raan mi ci gɔk kɛ jiɛ. Ku la continue kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ bi ku la rɛ pɛl kɛ. Mëë cia gɔk yɛn jiɛ wun cia kɛ wä jiɛ cia wä jɔw minɛ. Cia kɛ wä päth dhɔldan dhiec kɛ dhɔldan bä kɛl jɛn wiɛɛt yɛn nɛn ɛ te di pany. So yɛn dhɔl palɛ kɛ wä mi cikɛ but ɛ wä kɛ jiɛ kɛ kä gɛl a ciɛl ɛ wä kɛ rɛy wä rɛy mi wä yɛn ɛ gat kɛn ɛ män. Palɛ kɛ wä kɛ wä Nasir ɛ kɛ wä nɛ ɛ Wulaŋ. Palɛ kɛ wä bia wiaa nɛ kɛ jɔk yɛn bia wä ka piny cieŋ thɔŋ mi cieŋ cieŋ yɛn thɔŋ mi thilɛ naath ci jiɛn ŋuɛn diaal cieŋ. Ciɛn yɛn thilɛ wuni thɔŋ mi cikɛ jiɛn wuni diaal ɛ kɛn wä ko̱r kä yɛ. Kuɛ kɛ nyɔk ɛ gɔl. Wɛ a nyɔak kɛ yi̱t piny jɔw mi. Jɛn dee la̱r yɛn ɔnɔ. Cuɔrɛ kɛ nyɔk ɛ wä bia kɛ wä nyɔk go̱o̱r wä bia kɛ wä päth bia yiëth kɛ ruac lɔɔr ɔnɔ thilɛ diɛn i̱ bia ko̱r kɛ wuni ti kɔn diaal kɔn. Wɛ a pa̱th kɛ jɔwdiɛn. Mä kɛn ba muɔɔrä kun nä bia manɛ kiɛn nä. Mä kɛn bia dho̱rkun waŋ bia dho̱rkiɛn waŋ. Mä kɛn bi wä tëë mal banɛ tëë mal. Mä kɛn te wä ko̱r tanɛ ko̱r. Ɛmɛ ca nhɔk kɛn ɔ. Mi ca nhɔk banɛ manɛ kɔn banɛ kɛ waŋ kä duelɛ waŋ nɛ kɛ. Mi ca nhɔk banɛ nyɛ manɛ kɔ ba waŋ nɛ kɛ. Mi ca bur banɛ cieŋ kɔn waŋ waŋ nɛ cieŋ kɔn. Ɛ kɔn diaal kɔn South Sudanese. Mi ca lar banɛ kɛ waŋ cieŋ waŋ nɛ kɛ. Mi ca lar banɛ kɛ nä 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 mi ca lar waŋ nɛ wä waŋ nɛ kɛ. So mi ca go̱o̱k kɛ lar lar nɛ kɛ. So cuɔrɛ dual kä wä nɛ nɛ gal bɛ bok in te yar bɛ bok in nhial bɛ wä buɔ̱n in jiɛn lɔɔrä kɛ wä na ɛn dhɔr palɛ jɛ. Ɛ kä ɛ jɛ buɔ̱n in jiɛn. Ɛ jɛ waŋ in jiɛn lɔɔrä. So palɛ jɛ waŋ ni jɛ lɔrä wanɛ jɛ gɔl wanɛ dhɔriɛn. Ko raan mi ciɛ go̱rɛ wä bia rɔ lɛr kä ŋɔa wä dhɔrɛ. Ciɛ yɛn dhɔl gɔalɛ kɛ cuɔrɔ näk kɛ wä bia yiëë kɛ cuɔrɔ näk kɛ wä nɛ bia lɛ wä go̱r ni wä bia kɛ päth kɛ ŋu. Palɛ kɛ kɛ wä lɔrä kɛ wä jal ba wä jiɛ kɛ rɛ wä thil raan. Lakin thɔ kulɛ cup wi̱i̱ thɔŋ mi bi wee wa jɔk thɔŋ mɛ wä cia cup. Jɛn ba län ni jɛ. Ko̱r mɛ ca ku pay go̱r kɛn ba ni nyieny kɛn ko̱r ba län ni. Ko yɛn ja̱a̱ŋ cia go̱r ɛ wä nɛnɛ kɔn banɛ dhor kɔn waŋ kä banɛ rɔ nä lar ɛ yɛn ciɛ lar kɔn. Lar ɛ yɛn ciɛ lar kɔn. So yɛn dhɔl mɛ liɛŋ ɛ ŋä bidiö bia wä liŋ. Gɔalɛ kɛ ɛ kä wä rɛc bia bä raar. Ko raan mi ciɛ go̱r ɛ wä nɛnɛ ɛ bia rɔ du la̱t ɛ jiäk yɛn jɛ bia muɔɔrä ku la̱t ɛ jiäk bia guurä ku la̱t ɛ jiäk bia nyiee muɔɔrä ku la̱t ɛ jiäk la̱t ɛ jɛ. Cuɔrɛ ilɛ nyɔk go̱o̱r tɛkɛ Nathɛr muak wä käp kɛ tɛkɛ Wulaŋ muak wä ta̱a̱ rut wa käp, no, no, no. Bia pal kɛ ɛn Wulaŋ kä wä nyuth thin a dhapɛ ni wia luɔy wia jɔw thɔŋ mi. Bia wä jiɛn ni cualɛ ciek ni cualɛ gat. Bia wä nyuɔth jɛ. Jɛn dee lar jiɛn nɔnɔ. Cuɔrɛ dhur kɛ wä bia jiɛn bia rɔ nyɔk kɛ wä bia dun wä moc kɛ hard time lɔrɔ thakit. Bia rɔ moc kɛ bia wä yiëth kɛ nɛy ti. Ti bänɛ kɛ lɔrɔ, no, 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 no. Ti a dhapɛ ni, no, no, no. Wia ɛn thɔŋ mi. Wiaa thɔŋ mi. A owner of the boat tɛkɛ Egypt gɔaa bä. Wiaa cäŋ thɔŋ mi wiaa kä kɛ. Cärɛ kɛ mëë cia wäkɛ cia wiɛɛdiɛn nɛn. Mëë ci dhɔl wä ci go̱r kɛ ɣɔk. The same thing. Mi ca go̱r batɛ kɛ waŋ in dho̱r tɛ pa̱ny ca dho̱r kɔn waŋ kuanɛ dho̱r kɔn waŋ. Ni da wa naŋ ni ɣɔk. Wëë kɛ ku ca ɣɔk wä naŋ dhɔl. A te di pa̱ny yɛn ŋuan ni wee kuɛ jiɛɛn mi ya cup dhɔr ya cup thi̱n waŋ jɛ. Dhɔr ya cup thi̱n waŋ jɛ. Pen numili thɔŋ mɛ min te bur thi̱n ŋa̱c kɛ luɔtdɛ ba waŋ cuɔrɛ diɛɛr. Numili mɛ ba luɔtdɛ jiɛɛn ni̱n ti. Pen numili mɔ te jam buɔɔr thi̱n ɔ wä mɛn ɛn thar Jubɛ ba luɔtdɛ jiɛɛn ni̱n cuɔrɛ diɛɛr te ni la̱r kɛ ni yɛ kɛn. Mɛ mɛ te thar Jubɛ cuɔrɛ diɛɛr thi̱n bɛ wä dum nɛ ni̱n ti. Mɛ ciɛ lar yɛn in dɛŋ a bia nɛn run mɛ tekä Jubɛ tekä numili cuɔrɛ diɛɛr. Duŋ numili mɛ ba rialikä duŋ janɛ buɔrɛ mɛ ba rialikä kuɔn nɛy di kɔn lar kɛ mɛ cakɛ nɛ kɛ bor. Duŋ janɛ buɔrɛ ba jiɛ canɛ jɛ ŋa̱c ɛn kɔn tɛɛr canɛ jɛ ŋa̱c kä cia ŋa̱c banɛ jɛ jiɛ lakin ti ca kulɛ wä kɔn bori. Waŋnɛ kɛn dhor kɔn. Jɛn dee cuɔ̱ŋ yɛn ŋuɛn waŋnɛ kɛn dhor. Dhɔr mi cia wä rɛy dee waŋä jɛ yäŋ nɛ juac jɛ cuɔrɛ jɛ päl nɛ Makal mi a cuɔrɛ ni dee pal ya wä rɛ päl kɛ Makal waŋä jɛ Makal. Wia cop kä Maluth waŋä jɛ Maluth. Ɛ guayɛ cop thil rɛ ja̱a̱r mɛ waŋä jɛ cuɔrɛ la palɛ bia naŋ ni wä kɔrɛ la waŋä jɛ dhɔr. Ba kulɛ ŋa̱c kɛn wä ɛ weŋ dho̱r jiäkɛ. Ba ŋa̱c kɛn weŋ dho̱r jiäkɛ. Kä cuɔr la wiaa ŋuan yɛn cuɔr jäl ŋuan yɛn cuɔr jäl yɛn i̱ kuɔr yɛn i̱ kut arɛ now. La wiaa yɛn i̱ da̱ŋ wäl kɛn i̱ di jɛ na̱a̱r rɛw bi ni da̱ŋ wäl wä nhiam bi ni da̱ŋ wäl ti däär ni da̱ŋ wäl ti jɔk wä nɔ wiaa kɛ tik tik. Ni dhɔl da̱ŋ wäl mi kɛ wä nhiam bi dhɔl da̱ŋ wäl ɛ cuɔ̱ŋ ba lɛ ba dhɔl lɛ guɛy lɛɛr bi dhɔl da̱ŋ diɔk bi dhɔl da̱ŋ wäl ti nyɔk wä ɛnɔ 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 mäni wä cia go̱l ɛn gua̱a̱c cia wä thi̱n. Cuɔl a wee yɛn a bay kulɛ guic kɛ tɛyaar kɛ bay kulɛ guic yɛn a wee yɛn a bay ku bono. La jäl nɛy da̱ŋ wäl, nɛy da̱ŋ dhieec, nɛy da̱ŋ bäkɛl, nɛy da̱ŋ bärɔw kɛ pɛl bial, bial kɛ pɛl kɛ guey guey yɛ duɔ̱ɔ̱p. At this time bä ruac kɛ yɛn ni kɛ wänɛ bä ruac tactic ni wänɛ. Cä i̱ bi nyɔl lat bɛ kuc wɛr yɛ telephone cia la liɛŋɛ. Bä ruac kɛ yɛn ɛ wänɛ wä yɛn jalɛ nɔ. Rat yɛn mi ciɛ liŋ ji̱ nyɔk ɛ thop kɛ dhɔl. Ɛn wä jalɛ cuɔr ɛ jäl yɛn diaal bia jalɛ ni da̱ŋ ni di kuɔr wiak ni kut bia jɔɔc nɔ. Wiak yɛn ni da̱ŋ dhieec, yɛn ni da̱ŋ wäl, yɛn ni da̱ŋ bäkɛl, yɛn ni da̱ŋ bärɔw. Män wä cia go̱l ɛn thar cɛ thar cieŋ cia cop thi̱n. Bia rɔ mɔc kɛ amni mä la wä bi duɔ̱ɔ̱p bä guic. Bɛ dhɔr bɛ guic ɣöö kɛn ni ji̱ tɛ̈r tekɛ wäni. Bia kä wä guic bia ŋa̱c duɔ̱p in wee kä mɛn bia kä gɔ̱l. Mɛ ŋuan kɛ lɔ̱ŋ bia kä gɔ̱l, bia kä pal wä, bia kä wä päth thariɛn, bia thariɛn bia wä dup bia dup gua̱a̱k kulɛ bi riɛk wä diɛn wä ba kä nyɔk duee jɔk, ba nyɔk duee mɛ i̱ ga̱rä ti. Lɛlɛ jɛ ko̱n wärä mɛ wal. Ko̱n wärä wal a jɔl ji̱ päl ben bi päl ba wä jal wi̱c yɛn pal wä. Ba wi̱c yɛn pal ba wä päl däär. Bik wä riek. So jɛn ko̱r nɔnɔ. Ko̱r bɛ ja pa yɛn ni yɛn thil ɔrɔ mɛ nɔ. Cuɔrɛ jɛ nyɔl lɛn yɛn dhɔl. Yɛn ŋuanɛ waya mi cuɔrɛ jɛ nyɔl lɛn. Wiakɛ tactic. Wiakɛ nɛ wäl kä wä nhiam. Kɛn i̱ dan dhi̱i̱p bi ba dhɔr ba guiy kɛn ba guiy mä ta̱a̱n mä läŋ läk kɛ ɣɔk mä ta̱a̱n tëëk kɛ yi̱ ta̱a̱n tëëk kɛ jäpɛ. Ba guiy mä ta̱a̱n tëëk kɛ mä ta̱a̱n tëëk ŋu. Lakin wiakɛ tharat. Waŋä jɛ dhɔr. Cuɔrɛ jɛ nyɔk a päl ciɛ päl ɛ cia päl nɛ dhɔr ɛmɛ ni̱n ti. Ɛ cia ci ji̱ kɛ rɔ jiɛn jiɛ pur thäri ŋɛnɛ Makal. No, waŋä jɛ at this time. Kä wä jum nä kɛ la wäär thilɛ wä jum bi la cäŋ däär. Mi cia lɛ jiɛ dhɔr ɛmɔ ci bia wä jum kɛ cäŋ däär, okay. Lakin wä jum any time jɛ ci la cäŋ däär kɛ jɛ ci la wäär ɛn wä kit. Mi cia go̱r bia moc jɛ wä jum dhɔr cia jɔr kɛ ŋäc dhɔr ɛmɔ ɛn wä tɛɛn bia moc wä jum. Jɛ ta̱a̱ bi tëë yɛn dhɔl gua̱th ni kun diaal. Ɛmɛ dhɔl di kɔn ti kui̱ Jubɛ. Mi cia guiy dhɔr mɛ bia moc wä jum run kɛ muɔlɛ bia jɔl kɛ ti ki̱t ɛ gɔaa bia jɔl kɛ amni bia jɔl kɛ secure bia ŋa̱c gua̱th dee inä kä bia ŋa̱c gua̱th a wä kɛ thi̱n. And then bia moc wä jum at once kä bia ku waŋ at once kä bia ka jɔw. Bia ku waŋ kä bia ka jɔw. So bia thi katharat. Ko raan mi wum ini jɛ wä jum mi mam ni jɛ cieŋ la thi ji̱ katharat ji̱ ram a wä ni ji̱n kä raan. Cia wä ni kɔn mɔc kɛ ni kɔn katharat ɛ kɛn ko la ben ɛ kɛn. Tɛr pany bi lɛ wä ni kɔn. Bi katharat kɔn bi kuɛ̈ɛ̈. Ci ŋuani bi li̱w kɛ la 10 kɛ 20 kɛ 30, no. Ram kɛl yɛ jiɛk kɛ nɛ ri jiɛk bikɛ duɔth. Lakin tha̱a̱ŋ na diaal bikɛ wä. Ɛ jɛ la ko̱r yuɔnä. Kɛ ya tuɔk kɛn mi na te ko̱r yuɔnä. So ko̱r yuɔnä mi wi̱i̱ jɛ kui̱c ŋäcni jɛ wä tɔɔk kɛ yuɔt. Nɛ ram mi dho̱k mi di̱i̱t mi kui̱ri nɛ jɛ mi ciɛ yuɔt mi ciɛ käp ni ciötdɛ ciɛ lɛl nɛnɛ la wɛ pɛn thɔŋɔ mi ciɛ yuɔt. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ kɛ. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ kɛ Nuɛr Weu ti ci nɛ diɛɛr kɛ mɛ tɛ Nuɛr ya cɔl Nuɛr Weu mɛ thɔɔk mɛ yal Nuɛr Weu. Ŋäcnɛ nɛ kɛ tɛ Nuɛr kɛ Jubɛ ti mi̱th ni kɛn cam kɛ Jubɛ kɛn ci nɛ kɛ cakɛ cɔl Nuɛr Weu nɔ. Cɔl kɛ ji̱ Nuɛr Weu cɔl ŋa̱c tɛ Nuɛr ti a kɛ Jubɛ ti tɛ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ lap ja̱a̱ŋ. Nuɛr ja̱a̱ŋ ti kɔn cakɛ cɔl Nuɛr Weu kɛ Nuɛr ja̱a̱ŋ cakɛ cɔl Nuɛr Weu. Kɛ Nuɛr ja̱a̱ŋ bä ben kä kɛ. Kɛ ɣöö ŋän wukit la cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Bɛ nyɔk moc kɛ la 15 minutes, 30 minutes bä nyɔk ruac bɛ nyɔk kuën mi a wänɛ. Kä ban ji̱ Jubɛ lar kɛ party nä kiɛn cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Cɛ kɛ nɛ yakä share na lar kɛ party nä kiɛn duth kɛ kɛ ya lam both ya cɔl. Tut kɛ ya ruac ci ŋa ruac la baba la ni wä ji̱ mɛr kɛmɛ ji̱ raar. Ala ni wä yɛn ni ti kɔn te raar ŋuan ni yɛ lɛl mɛn raar lɛ cä wä thi̱n tɔ diaal kɛ wä ɛ wiɛ dundiɛn nan. Thaban dundiɛn ɛ wiɛ cä wä thi̱n. Duŋdiɛn nan tëëkä kä Jubɛ ɛ wiee. Cɛ dee wä thi̱n wiee ni kɛn gat kɔn thiath thi̱n kɔn ko̱o̱k go̱o̱r ba kuan kiɛn ŋuɔ ɛ wiee duŋdiɛn. Ta̱nɛ kɛ mal lɛl ni mɛnɛ. Yɛn ɛ mal mi go̱o̱rɛ jɛ. Yɛn a Tut Kɛw ni. Mal mi go̱o̱rɛ jɛ. Mal jɛ tekä Jubɛ kärɔadɛ. Cɛ lat ni mal rɛy Jubɛ. Cia dee but ɛ mal mi lat ni jɛ. Kä waŋ kä bok ɛ nak kɛ tayara kä yɛ dee lat ɛ mal. Ba ni mal wä dee kä bok ɛ nak kɛ tayara. Ɛ mal ɛ ŋa̱diɛn. Ŋa go̱r yɛn ɛmɔ kä jiɛ ja̱a̱ŋ kɛ piny ba ɣɔk kɔ wä naŋ kɛ kɛn mi ci dee buri ca ɣɔk kɛ naŋ bia biɛt. Ɛ mal ɛ ŋa̱diɛn ɛ go̱r yɛn ɛmɔ. Tut Kɛw. Ɛ mal ɛ ŋa̱diɛn dee ra biɛt kɛ jɛ mɔ mi naŋ kɛ ɣɔku ji̱n ku te ciënu thilɛ yio̱ku ti a naŋ kɔn ca ɣɔk kɛ naŋ ti kua cam ni kɛ kuän ami cam kɛ naŋ jɛ mac kɛ rɛc kɔ ba kulɛ biɛt di. Kä kuän a mac kɛ jɛ. Mac kɛ kuän a mac kɛ rɛc kɔ, mac kɛ bɛl kɔ, mac kɛ nyiee kɔ, mac kɛ män kɔ. Kä yɛn tiakä Jubɛ nyuur yɛ lɔr thit mac kɛ kä yɛ. Mac yɛn tiakä mal kɔ thit mac kɛ kä yɛ. Ji̱ Tut Kɛw ci ŋa̱n ɛ ben ciëënu ba ciëënu bä mac. Kä wun mac kɛ ciëën na thɔŋ mi. Kä mac kɛ kuan nath. Kä mac kɛ nyiee nath. Ca nyaadun mär mac ji̱ Tut Kɛw kɛ ya nyaadun muɔr mär mac. Kä Jubɛ. No. Ma gɔw yɛn kä Jubɛ tiakä mal gɔw yɛn nyuɔrɛ kɛ mal lun kä Jubɛ. Cu kɔn yɛn kɔ takä rat ti mac kɛ nɛ ja̱a̱ŋ ti ma bi nɛ yiëth kɛ ja̱a̱ŋ. Ko mac kɛ nɛ yɛ kɛn. Kɔn min tɛɛr nɛ yɛ yɛn a Tut Kɛw ni mi cia jɛ ŋäc tɛɛr nɛ yɛn a wä mac kɛ nɛy, mac kɛ lɛn, mac kɛ piny, mac kɛ män, mac kɛ gaat, Ba ikɛ kuäär ɛ ja̱a̱ŋ dee nɛ kulɛ nhɔk di̱i̱n nɔ. Tut Gɛw ɛ mal ɛ ŋa̱t di̱i̱n ɛ go̱o̱ri mɔ. Ɛ mal kä ɣöö ɛ nɛy mac kɛ. Ɛ mal kä ɣöö gaat mac kɛ tëë nuɔ̱ɔ̱r mi a gaat kɛ mɛr mac. Tëë nuɔ̱ɔ̱r mi nyaatdɛ mɛr mac nɛ ji̱ Tut Gɛw ci tëë nuɔ̱ɔ̱r mi mɛr jiɛ wi̱c nyaatdɛ mac. Tut Gɛw Gatluak. Koc ci ruac ɛn walɛ. Yɛn da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci cä ruacnäkun cä kɛ jɛ. Ɛ mal ŋa̱t yɛn ɛ go̱r yɛn ɛmɔ yɛn gɔw yɛn tiak ɛ mal gɔw yɛn mä mal yɛn ciënäkun kä Jubɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ cakɔ yɛ jiö yɛn i̱ biakɛ. Ka ji̱ mär yut i̱ kɛw bɛ raar ka ji̱ mär jiö da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci bɛ raar yɛn nyuurä yɛn kɛ dhɔɔli kɔn i̱ cia ŋi̱i̱c kɛ wä cam kɛ duɔthkun ci nɛ kakɛ kɛ. Ŋuɛn ti kɔn i̱ cia ŋi̱i̱c cam kɛ duɔthkun ɛ kä cam kɛ ci nɛ kakɛ kɛ. Ŋuɛn ti kɔn i̱ cia ŋi̱i̱c ba duɔthkun cam ci nɛ kakɛ kɛ kɛn kɔn la wiaa duɔl kɛ bi raan nyiɛn ŋuɛn an dhiec ciën ŋuɛn a wäl ciën wä ruac kɛ bɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r ba wä ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäcnɛ ti kɔn cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ni kɔn cia cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ti kɔn ruac kɛ yɛ ŋäcnɛ ci ni mär jiɛn ki wä ruac rɛy kal Tut Kɛw. Ci ni mär wä UNMISS nan tekä Jubɛ. Di wä ruac thi̱n. Tut Kɛw ci ni mär wä UNMISS nan tekä Bentiu di wä ruac thi̱n. Ci ni mär jiɛn di wä mi̱th thi̱n. Ci ni mär jiɛn mi gui̱n i̱ cam kɛ rɛy kal ɛ luŋu. Ci ni mär jiɛn wi̱n a gul kɛ kɛp nan tekä Kakumɛ. Ci ni mär jiɛn wi̱n wä rɛ gul kɛp nan te na thi̱n kä Uganda. Ci ni mär jiɛn wi̱n a gul kɛ kɛp nan te na thi̱n rol buc na Tut Kɛw. Yɛn a duɔ̱p i̱ cieŋ a mi mär jiɛn i̱ wä yɛ kɛm mi na wä gul ta̱a̱n te na. Kä mɛ ja̱a̱ŋ dee kɛ wä. Cieŋ ɛ da̱a̱n ɛ ci Red Belt jɛ ka̱c raar. Cu ja̱a̱ŋ diaal wä kɛ jiɛn ma cip nä kiɛn ku cukɛ ruac kɛ Red Belt. Cia mär jiɛn cä kɛ bia ruac kɛ White Army. Cia mär jiɛn yɛn ji̱ kum bia dundul yɛn diaal bia jiɛn bä wanɛ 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 nasɛ banɛ ruac kɛ White Army. Cia mär jiɛn bia bä ruac kɛ na. Cia mär jiɛn bia ruac kɛ na. Kɛ ruac ni kun kɛ social media kä cia ruac kɛ na lo̱k na lo̱k bia ruac kɛ talpon lo̱k bɛ talpon käp. Ɛ ŋa cɛ dee ruac kɛ jɛ ko duali ko ba ji̱ yɛn. Ɛ ŋa cɛ dee ruac kɛ jɛ lo̱k ruac kɛ na kä bia wä na ruac. Cäŋ yo̱ ram piny te pɛn kɛn dhɔl pɛn mi jiök ji̱ Tut Kɛw mal di talpon kä. Mi ci jiök ŋän yɔ̱a̱r piny yɔ̱a̱r kɛ nath di talpon kä. Kä yɛn wanɛ wanɛ banɛ ruac kɛ kɛ bia ruac ŋanä. Bia ruac ni kɛ social media ni kɛ video ni kuni kɔn. Cuɔrɛ ka nuɔri cuɔrɛ kɛ mɛt. Thil ram bia mɛt. Cuɔrɛ buri ji̱ raar kɔn ruac raar ti ran cietdɛ. Yɛn kä kuɛ ruac mi ran cia di kɛ cia di cietdɛ kuni ruac yɛn. Ɛ yɛn nɛnɛ gaat. Ɛ kɛ nakɛ. Ɛ mänkiɛn mackɛ. Ɛ kuankiɛn mackɛ. Kuɛ ca ku lo̱k kɔn ji̱ raar. Cakɔ bun nɛnɛ gaat ɛ gaat ɛ kɛ ca mac. Cakɔ gɔy wa cakɔ ŋa̱c. Ni kɔn cakɔ bä raar cakɔ gɔy wee buɔ̱n cakɔ ŋa̱c. Ɣöö wi̱c muɔ̱n mi ti ciëndu gɔaaɛ. Cakɔ ŋa̱c kɔn ji̱ raar. Yɛn kuɛ jɛ ɣöö mi ti ciëndu gɔaaɛ. Ɛ yɛn mi ci raar ɣöö Jubɛ gɔaa ni jɛn. Ɛn ɣöö ti ciëndu ti dhɔru. Ni kɛm Pangak inan ta̱a̱ ciënä kä Pangak leny i̱ ta̱a̱dä kɛ Jubɛ. Mi ca ŋa̱c kɔn ji̱ raar. Ɛn ɣöö ji̱ Pangak bikɛ nyuur puɔl pa̱ny yɛn ji̱ Pangak. Ci nɛ nhɔk kɔn ji̱ raar nhɔk nɛ yɛ kɔn ji̱ raar nhɔk nɛ yɛ. Lakin yɛn cia yɛ nhɔk. Yɛn ɛn a däk bia kulɛ mi̱th. Tut Kɛw. Ɛŋu ci rɔ nööŋ? Mɛ ci rɔ nööŋ nhiamdä mɔ Tut Kɛw. Bä buur kɛ lat ciöt mi ciaŋ. Yɛn da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p bi ciök ko̱ cia rɔ nööŋ. Mi la ŋäcni ni gat ro̱o̱th. Mi la moc ni target. Kä dee wur yal a kun puɔc kɛ na moc target. Te pɛc mɛ cia dun nööŋ nhiamdä mɛ. Cia rɔ bɛ jak ŋäcni ni cam ni yio̱kkun. Ko ram mi cam ni yio̱k ci nɛ go̱r gak nɛ kɛ jɛ. Ram mi cam ni yio̱k a bit ci nɛ kɛk. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ nɛ target dee nɛ nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ ŋɔakɛn cɛ nɛ target ram mɔ ci nɛ ŋuk kɛ jɛ cam ni yio̱k kä Jubɛ thi̱n ci nɛ gak kɛ ji̱. Lakin mi wi̱i̱ bɛ nhiam nɛ la bi mut pɛ yac ku nööŋ a ja̱a̱ŋ ba i̱ bɛ ga̱a̱ŋ nɛ ikun i̱ rɛ kueth bi nɛ gak kɛ ji̱. Kɔn ji̱ raar ŋäcnɛ cuɔm wec muɔ̱ɔ̱n. Ca go̱n dakɔ ni dhɔr cuŋ nɛy ni dhɔr. Kɔn in te raari kä America mɛ ti kɛ Australia ti kɛ Canada kɛ Europe ti mɛ dhɔl yi wä riɔp cuɔ̱ŋ ni dhɔr ca ŋa̱r dhɔr ŋa̱r. Go̱rkɛ ni wä dhɔr bɛ cuɔ̱ŋ bi nɛy lät bi dhɔr bɛ cuɔ̱ŋ bi nɛy di nyuuth dhɔriɛn. Jɛn go̱n ɛ Tut Kɛw. A jɛn in go̱n ɛ. Go̱n ɛ ni wä dhɔr wä ni bi piny bɛ cuɔ̱ŋ bi gaat bikɛ nyuur ba rɛykiɛn ba kɛ bulɛ kɛn bikɛ mi̱th bi jiɛn bi jiɛn bi jiɛn bi ta̱a̱ ni kueŋ ŋuɔ̱ɔ̱du. Jɛ inɛ kä Nasir wi̱nɛ Pangak, jɛ inɛ kä Pangak wi̱nɛ Bentiu, jɛ inɛ kä Bentiu wi̱nɛ Lɔkä. Thil ram bi ram mi thiec. Bi jiɛn bi wä cup bi wä nyuur bi rɛydu wä luath ni amäth bi mi̱th thin ɛ ŋu kɛ mec kɛlɛ. Ci jal a ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ni wal ci nuɔ̱ɔ̱r kɔn jiɛn wal wä nyieny naath. Ni mi la ti ta cieŋ ni wal nuɔ̱ɔ̱r te cieen ti na cieen ki te ram ci min jiɛn wä kä kɛn ja̱a̱ŋ. Tut Kɛw nyuuri go̱ri seri nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛn ni mi ruɔkä ja̱a̱ŋ. Cieŋ ni tiat ti kɛn ni kɔn nyieny kɛ. Lakin kɔ yɛn go̱rä mi̱eth camɛ ni jɛ kur cieŋ kur yɛ thilɛ pay mi der ci rɔ junt a tɛth der kur nyɔk tuɔɔc ni yɛn panykun. Min dee lar yɛ ɛ wuɔ mi go̱o̱r ɛ mal. Palɛ kɔ alone. Kɔ ruac kɔ kɛ cap kɔ palɛ kɔ alone. Kɔ ruac kɔ kɛ cap nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in cuc palɛ kɔ alone yɛn camɛ nyinkun kä Jubɛ ci nɛ kakɛ yɛ. Camɛ kuankun kä Jubɛ. Mi nɛn ŋä te pany wa lät cia liŋ nɛn ŋä te pany cia liŋ ŋä ni bap ruac ni ŋä ni kɛ wee cɛ rɔ jɔl kɛ kuɔɔr lɛ̈ɛ̈l ɛmɛ lɛ̈ɛ̈l wa lät te ruac kɛ yɛ mɛ. Cɛ duɔth kɛ 30 minute bä wä lät. Kä ruacɛ kɛ cap nuɔ̱ɔ̱rä cä ruac kɛ yɛn cä ruac kɛ yɛn ɛ ti kɔn in ti cam mi nɛ nyinkun cä ruac kɛ yɛn. Kä cä yɛ bi kuɛth. Cɛ lat ɛ kuɔ̱ŋ ɛn dhɔal ɛ yɛ cɛ lat ni cieŋ ran ɛn dhɔal cɛ lat ɛ pan cɛ wä dhɔal ɛ kɛ mɛk ɛ ruec ɛ ŋa̱n cä ran bi kuɛth. Kuɛ ran bi dhɔal ɛ yɛ kuɛth ɛn Tut Kɛw ji̱n dhɔal ɛ yɛn dial cɛ dee kuɛth. Kuɛ yɛn luaŋɛ ni ji̱ luaŋɛ ni ji̱ jun cia diɛɛr kɛ wä ɛn cap nan te rɛy pi̱i̱nä. Cia diɛɛr kɛ cap nan te rɛy kal kä Bintiu cia diɛɛr ca nɛ cap te rɛy kal kä Jubɛ cia diɛɛr kɛ. Diɛɛri kɛ kuändu kɛ thurbil rur kɛ lath ji̱n rɛ ji̱n turuk. Ɛn ɣöö ciɛ muɔɔrä kɛnɛ cui̱ cia ɛ ŋäc. Ɛ ɣöö na kɛn li̱w ni kä kɛm mi nan te nɛ thaar Jubɛ cia ɛ ŋäc. Kɛm te rɛ Jubɛ cia ɛ ŋäc li̱w na thi̱n. Nɛ ji̱ Bintiu te ji̱ Bintiu te kɔn kuäär nan li̱w kɛ rɛy kɛmä mi nan ka thi̱n li̱w kɛ nɛ rɛy kɛmä. Nɛ ji̱ Pa̱a̱n ka thi̱n li̱w kɛ rɛy kɛmä. Nɛ ka Jaak ka thi̱n li̱w kɛ rɛy kɛmä. Nɛ ka Jiök ka thi̱n li̱w kɛ rɛy kɛmä. Nɛ Lɔw ka thi̱n li̱w kɛ rɛy kɛmä. Cia kɛ mɛr guil. Tut Kɛw. Ci mɛr jiɛn as a ji̱ raan advisor of the peace and security ci mɛr jiɛn wi̱i̱ kɛ guil security ɛn tɛɛdi. Tut Kɛw. Ci mɛr jiɛn wi̱i̱ security diɛn in kɔn te rɛy kal ci security ɛn mɛr guil. Gatruɔp ci jɛ kä request. Kɛ duɔth kɛ 20 something minute ci jɛ kä request. Captain Gatruɔp ci jɛ kä request. Ci mɛr jiɛn ji̱ Tut Kɛw. Wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ gat kɔn i̱ cuc rɛy kal kä Jubɛ nɛn thaar Jubɛ ci kä mɛr guil. Bi raan bɛ ruac kä social media wala ya kɛ ji̱ raar ikɔn ji̱ raar ikɔn te gat kiɛn duel gɔrä kuan alɛ jɛ wiak ko̱r kɔn ko̱r tɛn cia liŋ tɛ mi go̱r ɛ cäŋ. Ɛ cäŋ yɛ cupɛ walɛ dhɔr cia liŋ tɛ mi wun ɛ go̱r thi̱n. Ma kɔn luäŋ nɛ rɔm kɛ thi̱n i̱ thi̱n ɛ. Ca jiök kɔn i̱ kɔn ba wä ba deport. Ca ji̱ America ba kɛ deport. Ca lɛ deport i̱ thi̱n i̱ thi̱n kɔn dee kɛ tekɛ thi̱n nɛ Captain Gatruɔp yal thi̱n i̱ thi̱n kɔn i̱ kɔn deport bi yal in kakɔ thi̱n kɔn. Ci dee ti thi̱n. Kɔn kɔn wunä nɔŋ luk duunda wiee dee kɛ dhɔr. Ci nɛ wiee kɛ duŋ kä wunɛ kɛ nyin kɔ ti go̱n kɛ yɛ kɛ tɛ kum go̱n kɛ kɛ tɛ kɛ position go̱n si position di go̱n kɛ. Ci nɛ wiee kɛ position ci nɛ go̱n position. Luk nɛ ni cuɔ cuc kɛ cap. Luk nɛ ni cuɔ cuc ni cuc kɛ cap kɔn ji̱ raar. Kɔ dam lä nɛ kä ji̱ raar kä ji̱ raar kä ji̱ raar cɛ luäŋ yɛn. Dam lä nɛ kä nuɔ̱ɔ̱r ti jiäni yio̱w ni ciaŋ 24/7 nɛ kä dɛŋ ta̱a̱ te panyɛ. Bä cɛ yio̱w ja̱ thiaŋ kä bä yio̱w nyɔ jiäni jiäni yio̱w 24/7 mi nɛ kɛ ni kɔn kuɛl lo̱. Kɔ cia kä lo̱ mi nɛ kɛ. Tëëkɛ män rɛp ɛn lät kɛ lät tɛm cieŋ mi lät kɛ tu jɔp. Kɛ ɣöö mi̱th ka däman kä mi̱th ka däman ti rɛt ya gua̱diɛn nä kä mi̱th ka nyiman. Kä näkɛ nɛ yɛn cia ŋu lɛl. Tut Kɛw cia ŋu lɛl. Cuɔr nɛy bɛ nyɔk ruëë ji̱ raar. Ji̱ raar tɔ̱ wala lɛl kɛ mɛni. Luäk nɛy, luäk nɛy ni naath, luäk nɛy ni nuɔ̱ɔ̱rä. Ci nɛ diɛɛr kɛ duundun. Captain Gatruɔp cɛ duɔth kɛ 20 minute fadhal. Ɛŋɛ bi 50 cent ku bi lɛ yɔrɛc. Ba lɔŋ, Gat Tɔaŋ ɣän thaban wee cä ruac di ca jäk, wäär mi di̱i̱t kä nɛy. Kä thaa wäär ɛmɔ ban thaa kɛl kä jɛn Australia. But wut wec mi te mi ni raar kɛ kui̱ duŋ kiɛ kui̱ wecdiɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛ la lat ti ma ramdiɛn bakɛ jäk mɛn ɛ gat gan. Gat dhɔran cɛ dap. Ɣän mɛ cak mɔ car mi di̱i̱t tämɛ. Ɣän guɛynɛ puc opportunity dee kɔn jäk. Nuɔ̱ɔ̱r mi ken kɛ cäŋ ɛ dan kɛ 2013. Kä ci kɔn ŋur wan mɛ yaŋ kɔn jaŋ. Ɛ kuɛ kɔn bä kɛ kɛm kɔl kä thil mi ri̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ. Ma kɛn gaat na kɔn tɔ. Nɛy ti tekɛ yiec sɛ i̱. Ɣän guɛy kɛ ɣöö cɛn dee bɛl. Kɛ ɣöö thil ba lɛ go̱r bi dɔ̱ŋ ba lɛ na ɛn mɔ. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ thuuk kɛ 2013. Ca mi la̱t kɛ ja̱ŋ cɛ la̱t kɛ li̱w. Cɛ lɛ ben jɔɔc ɣöö tëë nɛ jiɛn kɛn bi lo̱c jɔk thɔ̱ŋ mɛ ba na ben nyɔn näk. Especially kɔn gaat Nasir. Kɛ 1991. Wut cɔal i̱ Wut Ma̱a̱ kän jiɛn. Kän ca i̱ Gäräŋ. Ca päl a wa dɔ̱ŋ te lɔc wee likni. Cu raa lɛ kän ca i̱ Gäräŋ ni. Lakin mëë cɛ ben guic ɣöö cɛ lo̱k cɛ jiɛn cɛ ben na. Cu kul bi läŋ duundɛ kamdɛ kɛ Riɛk Macar ɛ dhɛn cɛ lo̱c jɔk. Ya jama. Nɛ mɛ tëëkɛ wuni bi li̱w jiäk lɔac. Lakin wut mi li̱w wee kui̱ lɔac wecdun. Ɛn ca bi wec gua̱a̱r. Gua̱a̱r mi li̱w in cäŋ ji̱ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ti bia guic. Gatdä mi wa̱a̱ li̱w. Tëëkɛ ti lua̱ŋ ɛ ruac kɛ ti mackɛ kɛ ti la̱t ɛ pɛlä. Go̱o̱rkɛ diɔ̱k ti ɣöö bikɛ jek. Bi te ram mi nhɔk ji̱ wi̱i̱ guur. Ɛ cäŋ bi thil duɔ̱ɔ̱r. Pär ɔ gat can ti kɔn. Mi wa̱a̱ wä liŋ. Mi wa̱a̱ wä liŋ ɛn ɣöö ci rɔ mat kumi. Duŋ Salva Kiir ɛmɔ kä cɛ na näk bä i̱ guic ni piny. Gat Jubɛ nɔ mi la lat yi ciɛ mɔ. Lɔcdɛ kɔn gat tuaŋ. I believe in ɣöö in Jubɛ ɛ cäŋ bi nɛy diaal thuɔ̱k. Bi nɛy duɔth. Wec gua̱a̱r tëë mi dɔ̱ŋ dee ku lat yɛ. Ɛ ko̱r lat kɛ dhɔl ɛ ca kuŋ kɛ kɛ. Dhɔl ci ŋɔaŋ. Dhɔl män ɛ män kiɛn thilɛ kɛ tam kɛ. Kä mɛn gɔaa puc ɣöö kɛn dhɔl mi ca kä lɛ ɣöö la tuɔɔk kä tɛr. Nakä jɛ puc ɣöö ba rɔ̱kiɛn engage kɛ gua̱n tɛr. Bi Kuoth luɔ̱ny kɛ very soon. Ɛn kä tuaŋ dee kula ɣöö kɛ nɛy ti kɔn kun a ruac kɛ. Ɛn dee gui̱n di ku ignore kɛ. Cäŋ tëë mi lat di ku dhɔlɛ kɛ. Ɣöö ni ta̱a̱ wec tëë nɛy la ŋa̱c kɛ puc ɣöö ɛn ko̱r mi ca wä kap jɛ ba rɔ̱kiɛn wä rɛy duɔ̱p yɔ. Ti la lat di ti ɛ ram mi kui̱c buɔ̱m kiɛ ram mi ci lɛl kɛc. Cɛ bi lɛ mɛ kɛc män bi li̱w. Nɛy diaal thil ram mi do̱raar. Thil ram mi ci li̱w. Lakin gua̱a̱th ti rɛy tääk kä ci mo̱o̱r cik tääk riɛk. That well you can say. Ɣöö nɛmɛ is enough. A kua näk bä kɛ ciötdɛ. Nɛ kɔn i̱ cuuc kɛ buɔ̱mdiɛn kɛ luaŋdiɛn cikɛ nin kɛ ti kɔn lat kɔn kɛ. Tɛ lɔcdä yi. Kɛn ni jɛn ɣöö mi cɛ nɛn kä media go̱o̱r ɛ puc ɣöö dee input dee lat. Nɛɛkɔ ti̱ti̱ ti cä dhɔl cä ɣöök jɔkdä. Cäŋ kä raan jäk kɛ tämɛ ca jäk ɣöö i̱ cɛ ben kä tëë mi latdɛ cä lim wa gɔ̱r ɣä jɛ. Okay, mi tëë riɛk cieŋ dɔ̱ŋ dɛn ɛ lat ni jɛ. Lakin I have nothing to do with them. Ko ciɛ muɔri kual näk gaat muɔri ti kual näk gaat guuri muɔri ciɛ ku na lɛ cuuc. Karɛ dual mi ciɛ ŋu. Cikɛ bi li̱w. Ci ku li̱w ma gat Kuɔth. Ɛŋa bi kään ci li̱w. Jɛn yak nuɔri nɔmɔ. Nɛ kɔn ci kɛn a guic riɛkdan. Ɣän puɔ̱nɛ gat Jubɛ cä rɔ kat thi̱n thilɛ ŋuɛcɛ ɣöö bikɛ la̱t. Gulɛ gat ruɔp. Gulɛ nɛ thil luɔt cakɛ dhɔl. Gulɛ pan kɛnɛ walɛ mɛ kua̱r kɛnɛ bɔlɛ kɛn tɛkɛ lam bo̱o̱th mɛ a kuany kä lam bo̱o̱th ca dhɔr yɛn ca waŋ thiaŋ kä dhɔr in cɔalɛ Wulaŋ. Dee kulɛ gui̱i̱n nɛ dee kulɛ muɔ̱ɔ̱n nɛ kɛn kɛ wee ca Wulaŋ ca bo̱o̱th ca waŋ kɛ dee wä puɔ̱nɛ bulɛ kɛn. Mi dee wä ruac nɛ kɛ rɛy buɔl. Dee wä puɔ̱n. Ko Ɔmparial kɛnɛ dɔm ca kä Bukulu. And then ci ben kä Wulaŋ. Kuën nɛn gaat ka nikä. Wuni se. Ma ti̱ti̱ kɛ gaat gua̱a̱r ɛ jɛn dhɔra ɛ jɛn takɔ. Ɛ cäŋ ci raan jɛ Wulaŋ. Ɛ gua̱a̱r ni wä ci Kuɔth ɛ bi röm kɛ bä jɛ Wulaŋ. Ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱r. Ɛ kɛn kɔn ci ɛ duɔ̱ŋ dhɔr ɛ cɛn bi lɛ bam ni jɛ. Bar min wä ci ɛ läŋ te ɛ gua̱th dha̱a̱r te ci ɛn thiöör rɛ thi̱n. Te ci ɛn duɔ̱ŋ te thi̱n. Ɛ jɛn dhɔra min bok ɛ jɛn dhɔra min dan kuna displace kä ɛ jɛn dhɔra mi dan ɛ ca attack. Ɣöö ɛn ɣöö ba revenge ba lat thil mi cä luäk dhɔl cien kɛ luäk wurɛ. Gattuaŋ, you know me very well. Ko̱r jäŋ ɛn mɛ ɛn puɔ̱ny jɛ volunteer. Kä jɛn ɛ ca wä thi̱n. Thilɛ ko̱r mi cɛ mɛ kap a baŋ ɔ juɔc thi̱n. Mi kɛ baŋ kɛn kui̱ kä ɣöö bäth ɣöö la Kuoth a rial kä ɣöö kɛn ɛ ti ca bi lo̱ŋ juc. Thil ko̱r cä mɛ kap. Ba na juc thi̱n. Ko̱r kɔmɛ dɔk ɛ dan mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ nɛy diaal ci ga̱a̱c lɔ̱ŋ. Ba lɛ ben bɛ lɛ. Ni ma dhuaarä ca diɛɛr mi wa ko̱r ɛn la ŋa̱c ɛ wä bo̱o̱ näk ni ca wä näk ni. Mi wä ta̱a̱ ni wä ben cäŋ bä li̱w somewhere. Ba ŋa̱c puɔ̱ny ni wä tëë mi ci lät Nuääri. Mi ti mi ci lät tämɛ ci kɛn ɛ ŋap kɛn ja̱a̱k. Kä mi wi̱i̱ li̱w ɛ ŋap kɛn ci tim. Ma tëë nɛy tɔ̱ rɔ̱ kɛn ci raar rɔ luth la jɛn nɛy ti ba kɛk tëë kɛŋ ba kɛk kɛ. Ma nɛy ti kɛ jɔɔk ti jäl kɛn bäth. Kä gaatkiɛn bi kul wänikä. Ma gaatkiɛn ba käp. Cɛ rɛ gaat can tëë kɔn nɛy tëë kɔn ca kul näk kɛ tämɛ kɛn kɔmɔdɔr tëë kɔn la tɛɛr kɔn Nuäärä. Mi cikɛ li̱w ɛ tämɛ gaatkiɛn kani tëë ram tim kɛ. Ni mɛ cɛ lɔcdan lo̱k. So Gattuaŋ, keep it up. Ɛn ba kɛ ji̱n com kä ben jiök ɛn ɣöö a will never shut up. Kä nɛɛkä te kɔn ŋa̱a̱thä tin ci lɔcdiɛn tɛth ca lɔcdiɛn pat ca gatkiɛn ca päl kɛ thaman. Kä tämɛ ci kɛn ŋa̱c ɣöö ci ka dëëcni. Kä ci kɛn ŋa̱c ɣöö ko̱riɛn bi kɛn tɛr dic. Buɔ̱n ni kɛn kɛ ben. Mi nhɔk gɛ puc ɣöö bi kɔn ja̱ŋ juɔc kɛɛl kɛn ji̱. Cu gui̱n ɛmɛ cieŋ cup thɔŋ ɛmɛ. Gaat ti kɔn tin ca rɔ̱kiɛn volunteer ɣöö bikɛ ben ɛ puc. Ɛ ba mec diaal ba ŋa̱c ɣöö ba dueecdi. Cu kɔn tɛk mi bi ti piny thɔŋ. Bɛ nyuɔth ɣöö ko̱r ba tɛr di. Ma ja̱ŋ cɛ nyuɔth kɔn. Tayara mi dan cɛ nɛy diaal thil wee la kap kɛ nhial. Bɛ damage bɛ lat a puc cär mi ku lat a ɣöö ɛ gaat wuɔckɛ. Kɛ ɣöö ko̱r mi te ciek ti thi̱n ci Nuäär a tɛɛr mi te gat ti thi̱n ca tɛɛr ɛ gɔaa kɛ ɣöö bi cɔm. Bi na wä gua̱n ti kɔn te nath. Kä kɛn ka Nuäär yieth kɔn. Kɛ ɣöö thil ram dee ku ben baaŋ ɛ mi wä bɔn jɛn wi̱nɛ. Kä mi riɛr ni jɛ ɛ jɛ lat dan ci lat jɛ. Mi nyuɔn kɛn kɔn wanɛ mɛ banɛ wä thɔŋ ba kɛ nyuɔn bɔ bi kɛn ŋa̱c ɣöö cikɛ thil dhɔr. Mi waŋ ni tëë jɛ puc ba waŋ ɛ cieŋ kɛ liw. Ɛ na wä thi̱n kɛ wee dan ɛ go̱r. Mi bi daa cäŋ rɛy duaar na cäŋ rɛy duaar. That's all I can add to you. Ya min bä nyɔ cop lɛr bä nyɔ lɛr ji̱ kanɛ ni gɛ kɛ ci cä duɔth kɛ 10 minute. Ɛ min bä nyɔ com ni ji̱ bä nyɔ lat bä jɛn wä nɛnɛ cärɛ kɛ mi ciɛ nyɔ kɛ ri ma nyɔ wä nɛnɛ dhɔl wä mi ca dhɔran waŋ waŋ nɛ kɛ weŋ kɛ piny bum ni jɛn kɛ weŋ kɛ nhial. Ram mi waŋ ji̱ kɛ nhial la bo̱o̱n ni dhɔl ɔr la ki ram mi an waŋ piny la nɛn ni jɛn duel waŋ. Mi waŋ duel mi waŋ mi nɛn ni kɛ waŋ du cɛ ciɛ mi waŋ mi kɛ nhial mi ci nɛn. Kɛn dee jiɛn nɛn dee ŋa̱c ni kɛ dho̱r dee waŋ kɛn, it doesn't matter. But kɔn banɛ kɛ nɛn ni wä ti wanɛ waŋ ti kɛ kɛn dho̱rkiɛn. Banɛ cuath ni kɛ, banɛ cuath ni kɛ, banɛ cuath ni kɛ, banɛ kɛ cuath, banɛ kɛ cuath ba ŋa̱c kɛn wä nɛn ɛ wä cɛ jiɛn duɔ̱ɔ̱r. Kom wanɛ cieŋkiɛn wä cuath ja̱ŋ mi kanɛ cieŋkiɛn wä cuath. Mi kanɛ kɛn waŋ ciɛ mi ci dhɔl wä panɛ jɛ mi ca wä lɛlɛ kɛn tɔ dan mi tɔ lɔrä. Ɛ burupɛ ni jɛ lɔrä mi ca lɛ burupɛ mi la lɛri wä bi duɔ̱ɔ̱r burä kulɛ thakanu ŋuɔ̱t ɛ kan nɛn kɛn ja̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ŋot ɛ thilɛ mi yan nɛn. Ɛn tɔ̱ nani cia nɛn ka dɔ̱ŋ ŋot ɛ thilɛ mi yan nɛn. Ni nani burupɛ ni jɛn wan kɛ ni jɛ dhɔl mi bɛ lät. Wä nɛn ni jɛ mi bɛ lät ba yɛ guiy bɛ tey di ɛ jɛ burupɛ ni jɛn cuɔlɛ diɛɛr mi duun tit. Yɛn ja̱a̱ŋ wen jɛ yo ca dɔ̱ŋ ma ca dɔ̱ŋ na. Nɛy di jɛn am nɛy di jɛn am bä kɛl wi̱i̱ kɛl kɛ nɛy di jɛn am bä kɛl kɛ nɛy dee wi̱i̱ yɛ kä kɔn mɛ na nɛy thousand kä ci nɛy wi̱i̱. Mi bi nɛy lar yɛ wan kɛ ni jɛ ɛ wä mi bɛ lät mɛ cɛ kulɛ rɛ pany wä nɛnɛ ba kɛ waŋ ɛn dho̱rɛ. Garɛ wä. Yeah, Gattuaŋ, dhɔl jiɛn tia ni tia ci ben ni tɛm ŋot kɛ kɛn dɛp mɛ ni jɛk ni helicopter in an ci bi nyɔ nɛn ɣöö bɛ jal. Dhɔl jiɛn ti kɔn ya kut ca ŋac. Ti bi nɛn ɣöö wä na lät piny ka wä ni jiɛn helicopter dan bi nɛn puɔ̱ny ba kɛ thu. Dhɔl jiɛn tia ben ni. This is news tactic. Dhɔl jiɛn i̱ ben ba ben yil yil wee bok thɔŋ mɛ bɛ jäŋ ni wi̱c jiaal. Nyaka i̱ kawali, no matter what. So jɛn dɔŋ dee mat ji̱. Thank you very much for your time. Ko wi̱i̱ lät. Yeah. Cɛ gɔaa lɔŋ ɣöö cɛ gɔaa. Ɣöö ci audience bä cɛ inä riɛn diaal bä guaar nɛ mɛ ɛ non stop. Kɛnɛ mɛ pan na cia. Nyɔa jɛ kɛ thop kɛ dhɔl, cin thop ni kɛ dhɔl ɣöö nɛnɛ, mɛ cɛ gɔaa wä bar waŋ, waŋ na kɛ piny kɛ weŋ kɛ nhial. Pal ni nhial kɛ. Ɛ kɛ te nhial ɛ wäni. Cäŋ ni ji̱th mi ɛ nhial kä ni luny jɔw. Ɛ kɛ te nhial ɛ wäni. Banɛ piny ɛmɛ waŋ. Ɛ kɛ weŋ nhial ɛ dhɔŋ banɛ piny ɛmɛ waŋ. Kä la bok nhial banɛ piny waŋ. So thilɛ mɛ banɛ nyɔ pälɛ kä kɛ. Ɛn wä nɛ bi la ruac thuɔɔk ruac cie mal na lar kɛ kɛn gaarɛ mal ka̱n go̱rɛ kɛn mal cäŋ ba go̱rɛ jaŋ bɛ ruac kɛ nuɔrɛ la bi wä gaarɛ cɛ dueerɔ bi nɛ ruac ɛ lam nuɔrɛ ci nɛ go̱r ruac ta politik ɛ bi na jiɛn kɛ politik ɛ kɛ movement ɛ bi na wä nyuur kɛ movement ɛ mal mɔ a lar kɛ movement ɛ. Movement ɛ mi go̱r kɛ mal ɛ kɛn go̱r kɛ na position ɛ kiɛn go̱r ɛ mal yɛn. Kɔn mal ɛ kɛ jaŋ ba lar kɛ lɛp ɛ wä ba jaŋ jiɔ jaŋ ɛ cuɔrɛ border nyɔk ɛ cross. Ba lar kɛ friendly ba kɛ jiɔ ni jaŋ mi tekɛ border jɛ wuth. Wɛ̈n ɛmɛn ɛ thi jaŋ mi go̱n ɛ thi̱n ba lɛr kɛ direct. Kɛ ruac mi gɔaa mi bɛ wi̱c ji̱thdiɛn ɛ jaŋ. Jɛn ɛ kueny ɛ gɔaa bä mi dɔ̱ŋ dee la̱t kä tuaŋä. Kueny ɛ gɔaa min ca la̱t kɛ kɛ dhɔl. Ni ɣöö ɛn tämɛ ɣän cia ŋa̱c cia biat tɛɛr ni kui̱ mɛ. Lazim mi puɔ̱nydɛ ɛn Bentiu, Bentiu ku la Bentiu. Bi tɛnɛ bi jiɛɛn bi wä thi̱n mi wa ŋa̱c ɣöö ci na rɔ̱kiɛn di̱t bi kɛn ŋa̱c ɣöö Warap kap ɛn. By all means ja̱ŋ bi ja̱l ni kɛ lɛpdɛ. Ba päl wä thɔŋ bɛ kuɛ bo̱k kɛ ciɛ bo̱k bi nɛn puɔ̱ny Warap mi wä kɛn ŋa̱c cin ɣöö can te good number. Ba ŋuɔk Warap. Ɛ jɛn ba lɛn tam ɛ kɛn dɔk. Ɛ kiɛn ɛ wä ku kɛn lat ciɛ ŋu. Thilɛ mi lɛl ɛ tɛ̈r kɛ liŋ kɔn nyin kiɛn kä liŋ kɛ nyin kɔn. Ɛ jɛn cɛ dee la. Kua ɛ lat kiɛ ŋu this ŋa̱t this aim. Yeah. Ɛ jɛn cɛ dee la ram mi ci gɔ̱a̱r, thank you sister. Ci gɔ̱a̱r ni nɛ cakɔ secret cakɔ lar. No secret kakɔ jɛ lar. Secret ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö tɛ ja̱a̱ŋ tɛ kɔn kɛɛl. Yɛn cuɔ la bo̱t ɛmɛ la ruac la nɛ nyin kɔn ɛmɛ la wa kɔn bo̱. Tɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r tɛ gaat tɛ ni tɛ nɛ kɔn kɛɛl. Ti kuthop kɛ nyin kɔn ja̱a̱ŋ. Ti kɔn secret kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kuran kɛ ja̱ŋ thilɛ. Liŋ kɔn nyin kiɛn ɛŋu dual naath ɔ nyin kiɛn mi la kɔn ka liŋ. Ɛ jɛɛn ɔ thilɛ. Ah, yes. Ma liŋ ɛ nyin kɔn ɛ thɔŋ mɛ. We have to throw out threat. Ba ruac kɔn ji̱ rɛ pan diɛ ruac kɛ talpon kɛ piny. Ja̱ŋ kɛl rɛydan cɛ rɔ cɔl ɛ nuɔɔr cɔal jɛ ni Gatluak kä ni Gatluak mi ŋäc yi ni gat muɔlɛn kä jɛn lɔcɛ ja̱ŋ. Bɛ naŋ ni ca dul ɛ pany bɛ no̱ŋ ja̱ŋ bɛ lɛ banɛ kɛ dul kɛ piny lɔɔr. Kuanɛ kɛ la̱r kɛ ɣöö bi na nyiŋ kɛ yɛ cɛ wä thuɔ̱. Cɔ ci car bil tɔw ni kɛ ku wanɛ bu tɔw ni kɛ bä naŋ naŋ no̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn ɛ ram mi a gui̱i̱ni no̱ŋ mi ɛn duɔl banɛ du diɛn duɔl kɛ secret pan diɛn duɔl kɔŋ ran can duɔl kɔn ciɛ nyɛ ŋu duɔl ni kɛ talpon. Ɛ ram mi te rɛy danɛ. Mɛ te rɛy danɛ mɛ cɔalɛ mɛ cɔɔrɔ dɛ ga̱a̱c cɔɔrɔ gat weyɛ. Te kɔn kɛɛlɛ. Lɔcɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ nuɔɔr. Ɛn ni gat wec ŋu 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 ni dhɔr anɛ kɛ pat gak lakin lɔcɛ ja̱ŋ. Bɛ jiɛn an yan duɔl bɛ. Kä jɛn thiath ɛ jɛn thiath ɛ jɛ la bɛ walɛ. Ku nɛ kɔn tiee te lɔcdiɛn ɣöö Junub bɛ raar. La ka muɔ yio̱w bi kɛn ɣöö yes nɛmɛ cä gɔaa puc cä gɔaa puc bi yio̱w jiɛn. Jiɛndiɛn yio̱w mi ca ben muɔ yio̱w ba jiö ji̱n lony ni kä South Sudan. Mi lät jiɛn a gɔaa lakin nɛ te rɛy jɛ la bɛ nɛ guic. Lakin nɛ kɔn ti mi ci wä Juba ci ka nɛ ti jiɛk. Cuɔrɔ nyɔk mɛ tekɛ secret mi tɔ̱w ni jɛ banɛ ca lel go̱lä banɛ ca lel thilɛ thil jɛ ko̱n ni secret lanɛ mɛ. Kanɛ kɛ liŋ ja̱a̱ŋ kɔn mɛ yɛn liŋ nɛ kɛ. Mi cia nɔ ban tekɛ secret liŋ nɛ kɛ ni te rɛydan. Cuŋ bi jiörun ca gar mal en ca kui̱nä ca gar wa ya kui̱nä liŋ nɛ kɛ ni te rɛydan mi cia go̱r ban tekɛ secret. Mi cia go̱r ban tekɛ secret liŋ nɛ kɛ ni te rɛydan. Lakin mɔnɛ kɛ wä liŋ run banɛ nyin kɔn kärɔɔdan. Bi ram la bur ca däm man ca gar waydä nä ca ŋu kunä markä ɛ ca ŋu nä markɔ ca gar waydä kunä wä ca gar waydä ca ŋu kunä dhol cienda. Run banɛ guay bä. So thilɛ mi cɔal ɛ jɛ kuanɛ kɛ lar banɛ ram na na ŋua mi dee riŋ mi riŋ mi riŋ ŋän bä ŋua wä lɛt ca wä cɛ siri ala nuɔr ba ku jɛ ca la nuɔr already. Bɛ riŋ dee kɛ secret mi na ŋän jɛ bɛ wä jɛ secret already ca lɛt. Cɛ liŋ ɛn ja̱ŋ ba jɛ ja̱ŋ a cɛ liŋ. Cɛ thuɔ. Thilɛ ma rɔth in dir lɛ nyɔ jiɛn kä kɔn ɛn a ŋɛ secret. Thilɛ ma rɔth dir lɛ nyɔ jiɛn ɛ wee nuɔrä kɔa. Bɛ jiɛ ca lɛr cɛ liŋ ɛn ja̱ŋ ja̱ŋ mi liŋ thuk nuɔrä cɛ liŋ. Ba wä jiɔ ja̱ŋ a ci nɛ liŋ ran ciɛ mi nɛ no̱ŋ imɛ. Thilɛ ma rɔth dir lɛ nyɔ jiɛn. Ba wä nänä puɔ̱nydɛ. Ciɛ dhɔl ikɔn ci jiɛn ɛ walɛ mɛ. Dhɔl dhɔran. Especially dhɔl Nasir cikɛ jiɛn kɛ dhɔl Ulaŋ cikɛ jiɛn. Kɛ bot wur mi yɔal a Dɛŋ Ga̱a̱c, Dɛŋ Ga̱a̱c mi ya wä tɛkɛ Egypt wala Dɛŋ Ga̱a̱c. Ca wä tɛkɛ Egypt. Dɛŋ Ga̱a̱c tɛkɛ bot. Bot ɛmɔ cɛ jiɛn naŋ ni ja̱a̱ŋ naŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn wä a giɛl a ciɛl. Cɛ ja̱a̱ŋ dee ja̱a̱ŋ ni kɛ ya des. Ɛ jɛn tɛ malä. Kɛ jɛn lɔcdɛ. Ca kɛ wä naŋ kɛ bot. Ɛn dhɔl cieni diaal ɛn Dɛŋ Ga̱a̱c tɛ naŋ kɛ bot ca kɛ näk ɛn diaal wä run. Kä tɛkɛ bot nɛ nyɔkɛ cuan kɛ dhet nä kä cɛ nyɔkɛ cuan kɛ kua. Cɛ nyɔkɛ cuan kɛ wä yɛl naŋ rɛ ja̱a̱nä. Ɛn bot ɛmɔ kɛ ri jiɛn jɛ rol buny nɛ bɛ jiɛn ni̱n ti. Kɛ jɛn ɛ dup. So ɛn bot ɛmɔ bä ba bɛ nyɔk ka ba ji̱ kɛ nyɔk näk. So what? Jɛ ni secret in kuɛl ɛ go̱r. Ram mi naŋ na jɛn nuɔr dho nuɔr mɛ gɛr na jɛn gɛr ɛ ja̱a̱ŋ naŋ kɛ ba nuɔr kulɛ wä nä. Tanɛ kɛ secret in guäth ɔ. Thilɛ, thilɛ. Thilɛ, thilɛ, thilɛ. Ɛ cuɔl a buɔl ca secret ca lar, ti kɔn secret mi lar kɛn jɛ, lar kɛn ɣöö mi ca buri ba dhor na cua dhorkiɛn cuath kɛ. Thilɛ secret. Spirit. Ca lar ba dhorkiɛn cikɛ jiɛn ci wä nhiam, banɛ lɛ pal kɛ nhiam, banɛ kɛ lɔ cuath jɔw mi. Ba kulɛ jiɛ kɛn bɛ jɛ. Ya bikɛ ben ya ci bi. Lakin dhɔl cikɛ rial kä gɔaa. Ko̱n ɛ ca lim nɔ diɔ̱k, dam bä thɔŋ mi ca juɔc, ci dam wä ben thɔŋ mi ca nyɔk näk bä. Ca juɔc, so cikɛ rial kä. Dhɔl, cien, yani, they did a very great job. Kä tɛm bɛ ku yaŋ kɛ dɔr zatu. The way it is. He is very good. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ jaŋä li̱ŋ kɛ ji̱thɛ. Li̱ŋ kɛ mi naan bɛ ŋa̱c puɔ̱nydɛ ɣöö nɛmɛ cɛ bɛc kɛ jɛ. Mɛ buɔ̱n tɛyaar mi cik bɔ, ŋu ci bɔ. Thilɛ ŋu, ɛ jɛ ɛnɔ. Kuoth ɛ thi̱n, Kuoth wec bɛ kɔn luäk. Mäm ci lɔcdä tɛth, ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee mat ji̱. Kä wec gua̱a̱r, ni Gattuang Akuɔl. Bärɔw wä gak raar. Thank you, thank you. Ɛn jɛ nɔnɔ kɔn banɛ lɛ jiɛ kɛ next. Banɛ lɛ jiɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Ɛn jɛ nɔnɔ. Ɛn ji̱ John, thank you for your answer. Ɛn ɣöö thilɛ mi cɔalɛ secret ka mɛdan kɛ kɛ ɛn ɛ yeti. Thank you so much. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.